haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senang mau jono bila bumi rajai serek di rohami sangat dainami ikoko nama ngalah saut dia marjanjian duka
Oke, asa sahlimak kata sumani manang dihamul tulang nami Raja Isya Allah na siya tolong nang saluhu ihula-hula nami di pertikian na uli na din ganon lasrohata adong bupatu pahami Raja Nami si panganom masak na susadiam perhitian di perpungat na Raja Nami sa tungtong bok kamu hami bagasat tangiyang asang giat di batana mamasumaso yang kasakak ni roha nami berdalan di bagasat dami doho las ni roha maulo pitong songoni di pertikian no Raja Nami yang kapancakon nami bamolo pitong metod ng pulang gabi si hataw bamolo pitong bulong ng pulang gabi si pujiyo tong-tong ibagasan las ni roha ita asang giat yung pasong padan na dua-dua asa si titi si gompa golang-golang pangarahuna oh ti sosadia si panganong masa na usap bahwa kami di partikianon di badawa na mangkong iyak kapasu-pasuna sa sulo na tinugo tu botir sa ato pasahat tayo Raja Nami lilik kami mangulog oras jalo sa ato pang gawin sinupod yung Raja Nami malate jalak kita da si matuanta jalak kita isi tulang ta oke kalau nunga si kop budul hita songo parudul tanakingan mau nyate manang dihitas saluhut diari nauli diari dari kanon rodo kami siap gula-gula muna marga sinaga siap panguda udut maido peparangnya upunami upukarotam siap batu ngomong dina magidi gula nabi hatu pamula dina pasahato sobbani umuna tu kami gula-gula muna marga sinaga las rohanami dilas ni rohanami amang boru do tahuna boru sok sore jaka pahupu kupatu pahami risot peke si udur-udur kasih marwani amat tadi bata tutu mangururok kami mangudur koras dihamu salu na amang boru nami oleh Raja Nami peke si tiu-tiu kasih marwani amat tadi bata tutu saya tuju nama panai ujulun nariot dihamu na amang boru nami deke saat manauli saat menadingkan dinasitani ulau tak ibagasat ikyon Molo petar senon amang boru nabu tapasan kami songot ulau tak iman dogok ni ayon marboha baino mamuna dogo noma songot dok ni na dua-dua ditip mainan nanti nompa bolang-bolang makanahuna odik so tadi beso mana songot dek nabi nami siap kami ulau-ulau muna marga sinangka siap pagoda asih marwani amat tadi bata ibu lima pasu matutu sidok mau hati mahami boleh Raja Nami boleh ya masih jalan di julu namanya tak sahabat bukan saat itu gula-gula nami rasanya rasa turun di bunga nomor sirohan di bebere nami di sorodo kami songot pulang muna marga turnik ima nomor hide-hide ma nama saat ada do rumah mutu hula-hula muna marga sinaga jadi pesantai ma di son songot deke si tio-tio Tio maka pacarian doa kapai di matutu Raja Nami dikesahat pesahat maka panggawian perhorasan dihamu keluarga tidak putar ima ibebere nami jadi dirasirohan nami bisa sedia bena ibu kabion lasmarohamu nama boleh mau Raja Nami jadi masih gompas golang-golang pengarauna waktu sesadia na terpatu pahami teras marohamuna boleh gak bisa orang jalak kita ya asik kompeten Raja Nami kamu bere nami manang nami tadi itu do itu imbar hiti dilas lewat apa pertikian on lima apa sakso pamut dua tadi hula saluhut dilas lewat nami menguru kalau tu sorok pun boleh tu pahu baik kami siap kami tulang muna nasi sortolong tasma roha muna foto dua masih dohor nasi itu masih opak kalau pulang parahu kalau sorok pun boleh tu pahu baik kami ada bamuna dia hamunan guru nami dia bataman memang gua buka suka so ini masanya ada dia boleh Raja Nami boleh jalak kita padahal kamu si panganon mulai nami Robo Jawa Mutusok tujuh beri kosong yang mang apalah apa biji pagulong maso ya hula-hula tapi tong dodong Allah bukawani pala 15 bisi udah gak repot sekarang do ya terlek kamu ayat gua udah apa bermuni bener awu itu semua kok dari mana sih halo tes itu ngomong baru ai udah apa roto nak kana mangano aku beda kamu sih aku ya kau taringo ihata dulu di Sipanganon sada marohata ala nama duduk dekat kau lota kau menuli nading kana tiamang itaringo dulu di Sipanganon jadilah sorohan nami
marhini ulau tor raja nami apola marpanak kasih biar kada ulina digani ala nunga nga yari-yari nam salku hingga kita marpakatayon yak kadus di rohatta. Jadi raja nami asa tarjalo habi pasu-pasu siya dibata marhiti naposona nang saluhu yak kerajaan hula-hula nami na mabuka siya po nani ari sa hula-hula naposon no lumuwi ma hula-hula na niyabangan ala marhitiho ni anak kon nami ma so ni maura partikan na raja nami ikon marhiti yang akon nami memahami romar soba Tuhan musim atau nami raja sinaga ala ni raja nami mau leputung sumodian no soba dia ada soba diuhum na buhi baik kami las marohani hamusim atau nami saluhum na so ni mabatujuh siya kami raja nami ala ni jom mahita nah amin dong Bapak jadi mah diamu si matuan nami raja sinaga iso tutur Roma hamid kalau kamu pasaha soban nami wala pitong sumodion raja nami soban niya ada soban niuhum na buhay pasahat nami tongtong martaniya kamu tu di bata asa gabi na niula sinur na pinahator hisak kulan niya kulihuli tujulan nyari asa buhay patukon nami na usangap siya naman mararupok kamu salhut na karaja ni hula-hula nami raja sinaga asa saha solo na tinugo tu batian sa ato pasahat nami on lele kita mangulu horas jala sa ato pangkewet sinugo di raja nami iya siu si matatay siu Waraja kami, mama, ya betul lah itu. Molo pedi itu kamusong na humaabot. Molo peta itong sa ikon na yung turlu hatok na yung labu gereja. Molo ulas niyo hasungonon. Molo pribadi mamikiri kita punya rencana. Mau lihat di debatan na mau lihat honari na uliari na tiara tu kita. Ubay boy kita marahangi panson. Rap pernah tapat dia mak bola. Di pagkunyalaman di hamurajani pangurun nami marga sidabuta tamang baru molo pesomoni aka halalas niroha molo pesomoni dina orang toro pami aka rajani hula-hula marhite honak ka udaw tadi basor maklum atau mamang baru nami molo manuko udaw tau manona dia tak pernah pitau isomai di sinamong nago soba munang pinasahan munang Tuhan yang karatan hula-hula asih marohannya makta debata di pasu-pasu mai di patguna hokamnya karatan hula-hula mon asih mai tusira nongki mai hula merlibat gada parguna honnya kahami hula-hula kalau buru nami mengalakkan saya itu sima ang madapat pasar matutu asal na si tabat way parlinggoman ni si Borok ala dewata nomor 2 saya horas daraga kita selalu na di parawat matutu raja nami saha namang iya jok kita sopa kita ma kamang udah macares sopa kita kamu sopa kita ma satu pokok pun sida ma ya oke Kudu di mana jangan kami? Nasi maron itu kamu. Siu ya, mah. Oke. Pasal tahu matu udah nama turnip. Tuh paroro tahun baru nak. Iya, bapak mah. Pasal tahu saya di pariban nak. Oh, pariban. Emang bujeru tu nak di pariban nami online. Udah nama. Di habu hahari pertubuh nami kitulang ni hela nami isok panago na pinasahan ni hela tao lo guru tao nunga tukahabu tuhala sok kami alani Roma na sida muse nek pasahat to sok panago marulukok kamu hahari pertubuh nami ima razai berkasih Allah mono tu sodia beon para sidoli las marohani damang las marohani kadainan sileboti masih kami pasahain murah Ima, salam. Kata ngarong musik, wabe nung bersisa kapan masuk kita. Langsung wabe. Langsung matulang. Namion, doh baru namion, imanogo narion. Pasahaton nami maulus pasamo. Asang giaron na huzulo masamo ya kana huli masamo ya kana de. Pasapasone di bata. Karon na huzulo dito katong amuna laho pature-turehon ihelan nami odot iguro nami on sa sumali manang paupo nami hanon na huzulo malete kita nang buru las maron yang buru na burra malete na pasat malete dekorasi barang udah
Nengek bae no siga no sasak na butuh gereja rupe. Mama. Baik, beruduk mah urus. Kasih ke terus. Di mana apa rikoda roto itu? Tang mulai semenari berai botoh babat tahun nanti. Pasu-pasu dago, pemberat mas niroha, anu nauzulu ima saloda. Ima, kalau pada matermon leku. Mari hindi hamuna, kalau mo memberi namin sa kagano siriko. Kusalo kami masaw pasiyang papam do umamu. Ihari na uli mo na di kano. Mulut sa dia pinabu pasat kami las birohan namin sa luhur na kaupungmu, doa katulangmu, las maroham na beri na. Lihat itu lah. Pasu-pasu pak. Amak Tuhan ada apa udara. Tapi nasa agopungin. Oh, lupung bilang. Oting manang guda gila semaroha. Partingo tati harun na uzulu. Ate, lasor kami to na. Iya. Hiro. Ya kamu mah doa inganan nih. Kau lo. Oh, Saat saya itu ingin ibadah naik saya satu kono pasang. ikanan no. Iya. Ima. Ima baru. Ima. Lihat di mana jana? Pak Borasi. Kasih tentang alas ruhan. Ima. Do ibu to name nih. Oh, ibu aja kursi nih. Kita tadi las ruhan nami. Negara bahasa sopa kamu. Kalau kami sadua tadi udah. Roma amin nih karena torasmu itu. Pakai botol, pakai dah. Mulai tuh sodia belas berohan belas berohan itu aku itu udah. Doi lagi, mulai tema. Apa permusika itu tanda pak? Aku belum ada tamu. Waduh.
tercapai di angka kamu nanti. Jadi rodo hanya tulang muna marga turnit. So dapat satu bulu situ ragu mahami. Jadi tangyang nabi saya pengen sorbat tua mahamu tak nomor ini tak nomor rono. So kini mah tanah siap kami. Boleh nih mak. Berkamu musik kibar musik. Ada bang. Satu sekali. Nuna bisa atudu kasih kita loh hamu nggak pesat so bangun tuh bulan muna. Jadi kami ben kasih orang kami Roma kami di zon pasaton udos nalas tuh hamuna. Jadi dia betul dulu dari bapak pemadi hamuna kas nero. Madu raja nami. Waktu sonok ke galai do ibaren nabi nas marhumnya. Udang ngaji do orang lek beren jam. Ason nama jono. Leda. Nah, mana bang?
niya punta si Tanggang nasa Salao. Jadi dokon nama dok katanak niya modere mo ni. Sa hatan niyo punta is nas maghamda na berikut. Mulai demang, mulai demang. Enggak, kesahama. Kepala bergotong, kita mau disuruh nau gini. Iya, berani barang mau disuruh. Mana bisa pikir? Tahu di lawak kak nomor topin ah. Sesadawa dari umur kesinata. Kita tadi nas rohanami, ima pasok nago, diholek kuda do to itu dah. Wala sa raja Nabi beberan nami. Itu dia musim atau nami Raja Sinaga. Song dia pung nami Raja Turnip nakingan. Mulai dari pasaharohan nami yakatang yang do pasukan sudah pindah sahab muna. Tangi mamata di bata sahab meja turun nami ni. Marurat maparbui di tonga-tonga di ulu nami tu tiki-tiki naneng ro. Raja nami huboto hami do. Bolo tu turang lubi hami. Ya kahulot tadi bagas sadarion nang sianari nang salpu. Pasarohan nami aju hami raja nami. Tangi yang mawatu di bata asai. Dileo di bata bisu dah habis tarat di hami. Asa boy hulau kami dulu nadega itu tiki-tiki naneng ro. Raja nami dilas ni rohamu di pasahat tamu do nakit boras pir agi aju pasang padan na tua-tua asa pir harato pining mamo harato tuhu pir batu tuto di nami madingin pas-pason di bata horas nanto di batu asa ay dilang nakatiuban paridian marhinde tang yang musuh hu raja ni hula-hula nami ba tu dia kami mangalaka do mamara jolok dalanya ka parsawiya so mane mapangapuan nami do musim ato nami Raja Sinaga narapat do pung nami raja Turnip do sude hula-hula ni hula-hula nami balatema. Saudara nahu parsika siang roh hasiaku haholongia siang dias di rohan satai saoro kita dingolu tao ingat ma dan malapatani mora diarta pogo siroha urang songoli tanah dua pada satu kinando sude akana di Portivio dan alta moraon na pasonang rohaki manang patoguhang holoki dan logisian holong upagi dosian holong nido na umargaria hodo artaku hodo artaku hodo artaku hasia dan malapatani ora diarta pogo siroha urang songoli tanah dua ada satu kinando sude akana di Portivio dan arta moraon na pasonang rohaki marang
untuk anak Tuhan berbahagia. Amin. Ade di bata ama para Tuhan. Mau lihat cemulu pasar rohana itu ada kanuna kaholomi. Marhidon asih holong di rohan. Mata kasu pakilala kami. Nunggu video person. Lalu kami namarku dia akan berkeluarga. Marhidon anak guru di Boyani. Nanai majar pasu-pasu parunga sareke ngasih ko marhidon na kosong. Atau bayar upah doham itu pasu-pasu manasida nagabi keluarga na bahagia nagabi keluarga sikiro tuladika duluan nyari anak bolas kiruha dihami keluarga saluhna tawa sakapo kemudian dibuat menurut saluh atau keluarga nami sadenjungan masuk saat dobe ingan anon kirim-kirim patah kasida di bagasan kami asa maju pahami di bagasan Las Miroha di Pulau Las Miroha umat yang leher nang pasal kami tuh marhite Kristus Tuhan kami amin di bagasan keluarga Tuhan anak amin.
nang hinaholongan nung magpungu hita di alaman ni gerejaon inganan pangalapan pasu-pasu sia Tuhani di haroromunan waing takasma pabuahamu Maula te mamang pastor nami bison rodo kami mabuan na puratier dalan ni soba nami laho pasahato pangidua tua mata di bata marhiti hamu amang pastor nami pasahat kami mamang mulai ate mamang nunga hujalo hamui na puratier munaon asa dia do lakana dia do unokna degamma pabotohok kamu Maula te mamang pastor nami asa tiur mapasu-pasu ni di bata tu anak kon namin nanang mardongas saripeon gabe jala horas jalo pasu-pasu pardongas saripeo do anak ho kununi hurie anggiat gabe ripe na daulat saunari taudur homma anak do guru taon asa siajur mula-mula siajur mula topa persirangan ni aing perdumun ni hosa debatado mamuka asa martua hita jolma udur mahita tu gereja Kristus ma mengluhur lautan Tuhan dari Allah ilmu nabi dasita lasma roham manjagoni aida butuh dilodor di roham Tuhan Kamu kadongan na hinaholongan di bagas ang ras ni Roha nung ngabungot kita tu bagas jorni di bata manguduro kadongata Rico Alosius Sidabutar Doho Royanti Sinaga nanay pau Jakon pardongan saripeon songon nang sinakap ni Roha Nasida sayang dia masa dari on gabi arina sumurung arina usi dihita saluhutna atong tapasada matang yanta ang dia debata mamasu-masu ribe na ibaru. Yo
kita. Alede bata panopana sumbasa hodo na mangiring-iring anak do boru nanaing mardongas saripion asa masih haholongan pahot ma holong berosakap nasida naudi nagabi oddolan jalarahu-rahu ni hasadaon nasida di jolong susungkum mapasu-pasung tu nasida bae manasida tama jalabadia asaboy gabi sitidangi di hapapangkap ni hadirio. Marhidi Yesus Kristus anakmu Tuhan kami di bata na mangulu jalamat huang sora poko ibagasan na sadam dito di porbadia saharo di saliling di lelingna. Amin. Pagjahawan siyan surat na Apostol Paulus Tuhuyarom Hamuan ya kadongan dada mahita siyan patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu paparanna namantok ibana tumian portibion mahita siyan hati goran na siyan haporsiawani dibahini siyan haporsiawani do baga-bagai asa siyan asin roha nananghot baga-bagai di santok paparanna dada holan di donga sapati ni si Abraham alai do di dongan nasa haporsiawani ay amani hita saluhut do ibana kubatu natasurati kubabakit do gabe amali natarok bangso dia dopan ni batang mai na hina persiamna si pangulo akan amale jala sijo na so adong hian gabe adong maralohon nasa pakirimo do sa persiam na makirimi asa gabe amali natarok bangso ibana kubatu hatai. Sungani masukat paparamu alam ido manna diradimi I gabi hati koranna sungani ma hati Tuhan. Haleluya, jong-jong kita dan
Tuhani madongani hamu. Berita naulini Yesus Kristus mangilpon nabadia Markus. Disadatiki didok Yesus ma. Siam mula nai dope dihatok panai bawa dohot guru-guru nasida dibaim. Alani i tadi konon ni bawa do amana dohot inana. Patopon dirina tu neolina. Nagabisa dadaging do nasida naduai. Asa dada dua be nasida musada daging do. Ope naung pinadong ni debata dan jadi siraman ni jolma. Martua majol mana manangihon hata ni Tuhan. Songonima berita naulini Tuhan. Orasma dihita saluhurna. Keluarga ni sida putar martu. Waduh, usuk kumaju hamu amang inang. Las doro hamuna sadarion. Lani alas doro hamuna. Oh itu dah ngalani gudang pastor teh. Keluarga sinaga. Oh. Kamu bahar las doro hamuna sadarion. Pengantin. Rigo bahasa luar biasa ini, luar biasa. Bahasa luar biasa kan? Orang memiliki sih, mihi, tiap ini. Alana pastor nungga pembaca kecam perdalan ini perdoanan namanya dua. Melalui satu pembunuhan sepuluh keluarga umadirina sadarion terpasu-pasu kami di Joro Nidulano. Ayo anda tak pasu-pasu bunung dulu. Kamu buka tapi nuakan. Bolo sinaga, bohado, las torham itu. Langsung pastor. Alanya. Alanya halas kerumah. Tunggu selalu balas sama pastor. Halas aku. Alang nalilin perdoanan namin. Oh, nanti hari berbeda. Terus pastor. Terus. Akala ayo terus boleh. Dalam dainang kita sudah na pengunuan di somarlas ni roha, runa parjur mabelas ni roha. Alan rotu joro ni debata, tuarupan ni debata, sar bawa dasar buru-buru. Ada dangi na parjur. Na berdua na perturun bui main. Ada na parjur. Ngiro pasral lama kita gini. Na parjur ikut takas do tatu si aru belas ni roha taserong. Jala di bagasan holong doro kita di bagas joro di bata mangido tangiang jala mangido pasu-pasu asa di pasu-pasu holong nasida nasa di lengon nunga tolu tahun inna di dina di Barsia aja ada umur kamu itu kan tolu tahun kan 10 tahun nggak ada mau tapi mulai tengah mulai sih mulai SMP kan mau tapi jadi dak kaya dong penggetino naruh kaya sedih kan masa 10 tahun ini mulai SMP mulai cinta monyet tuh cinta kalapa jala kita penuain sordamong day nang roh kita mana si hojara manangnya kon siriko alusi sira butar dohot siro yang tibur sinagaon asa nau sadario lau di pasu-pasu mahorong nasidei asa sahur matu nasida di burung jala Tuhamuna dua Riko dohot royanti
Nunga 10 tahun kamu mempersiajari ahana serelimon. Jalan di bagasan kuliah Katolik keluarga gabi keluarga Nabadia. Jalan kamu pe anu dukung masau tahu rumah sari bisa ada rumah tangga. Di jodoh nyari, tak pula namanya kelek-kelek kamu. Ada nutiki na tangis. Ada nutiki na berbeda. Hidup kan gua ada pengalaman muda dalam kainan. Saya berbeda amatur inatan. Asal tidak itu. Ya ada nutiki na. Tangis samu unang ibu tetangga. Boleh berbeda behamu suhu, boleh berbeda hamu ada rasa berbeda markanya jamu ada Tuhan turuti kami berbeda yang berbeda dengan asal kami berbeda dengan dia tidak seperti hamu atau berbeda. Inna hamu ada dua kemungkinan. Ahamai dan jadi berbeda, marang dan jadi bertangian. Itu kan? Tuhoriko, nunggu ada kokonak isa 10 tahun kaya mardonga, kalau kawasan tuh. Ayo kita foto yang mau pikir mau sifat tuh isi royer itu. Mereka di mana lebih dari pastor. Yang foto yang nomor sifat tuh na. Atas dong foto lebih pastor. Oh 1 lebih itu indah 1 lebih itu 1 enggak. Ayo foto dia hakurangan harus 1 ngerai hakurangan asal pastor gue itu. Jangan mau beli tinggal foto nomor sifat ini yang lemon, nomor 3 katanya. Bergete. Nomor 42. Ayo foto kurangan nah di foto haludian nah. Itu ke pastor supli saya dikini nah. Atap balanit ngasak pucuk tahu kata tiba kan. Marhite hakurangan do halubian di pasada hamuro hamuna asa marhite marsiajar gabe keluarga Nabadia. Tidak ada yang sempurna sejak awal. Sudah persiajaran. Nah pinadong di debatan jadi sirangan di jolma. Kayak mau main hatan di debatan. Jangan boleh saya di bagasan permasalahan rumuna liko do orienti mereka dengan beruji lagi. Soalnya di dalam masa lain. Dua holong ngasada, holok kian holong ni, dua rohan ngado di baru Tuhan. Orang baru aku doa mekel, doa susah. Betul lagu ini kan? Dia bisa di sini. Unang behita marsiran, saleleng di tanon, hahologi mau, sola makalogi ho, ale hasuruhan, ayunga utodo, ayunga upilito, ikokona doaku itu, nomor 2, nomor 2, nomor 2. Satangi sa ruwak kamu, ratangi sa mekel. Oma na dibuari rumah tangga nomor 5. Jalan dia mak damang denang kita sudah neta napung lison tatangnya kon muan lison arung gudang suster gudang pastor na yang kamu. Bulu marbade no kamu ligo do orienti ingo. Tang yang nabi sadario tu keluar kamu na. Ingo ma dang nama gay tamrot sama masuk kamu. Jangan pinadomu di debatan dan jadi siramu di jomma. Amin.
firman Tuhan diberitakan keluarga sendiri. Warahok kami ma asal tujolo akasi tidangi naung ditotuho. Pada dohamu gabe sitidangi diulang perdongan sadibiono. Dari doa pastor. Moliate ma tutu. Riko alusius sida butar do royanti sinaga. Nungarohamu tu bagas joro ni batala masak kapla pohotton perdongan sadibon muna diadopan di malim jalan di sinasihon di sudiruas. Kristus do nama masu-masu uhut pahotton pardongan salibon munong asa totong tamu masih haholongan jalaboy hang mangulaw to honong muna saung sahalak ama dohot ina alanigi saunari no pangiluhami ma asa hatid dako kamu masakap dohot ias nilohamuna maghite na mga lusi suku-sukunon Riko alusius sidabutar do royanti sinaga Nunga tutu siya rohana iyas jalagulus sa mula paujak kon pardongan sa rupiyong munaw. Songoni matutu. Radero hamu totong masih haulo majal masih pasangapan sa lelek kamu mangulu. Olo radidoa. Radero hamu di bagang san holong natutu majak kon apadak dana karena yang basa-basa ni di batatu hamu. Jalagabe ama dohot ina daulat mula manugunugu na sida hobatu pati ni Kristus. Dohot kuria Katolik na badiai. Olo radidoa. Au Riko Alusius Sidabutar Majakoko Royanti Guru Sinaga Gabidongan Saripeku Marpada doau nekon hot rakho ditiki parsaulian nang kasusaan ditiki las neroha nang arsak neroha pasangapok tuloho sadiling au mangul Kamu Royanti Sinaga Majakoko Riko Alusius Sidabutar Gabidongan Saripeku Marpada doau nekon hot rakho ditiki parsaulian nang arsak neroha ditikilas niroha nang arsak niroha aholong aku jala pasangapok kuduho saliling amang Sai di patogu de batama pada naung hinatidak komuna di jolo ni huriai jala sai dilehom mapasu-pasuna tuhamuna dua naung pinadomu ni debata dan jadi sirang ni jolma asa sidakan yarirang ape tu bula batu nasa tu pasirang sai hotma tod di jabu tapuji ma Tuhan mau dilatih ma di ibadah. Martang yang mahita sai di pasu-pasu Tuhanima titinon di bagasan kon nyabotan atau di Purbalingga Nanay pasatong muna sama hamu songotad dan iholong do tulus ni rohamuna Ale Royanti Sinaga jalomati tinon tadani holokku dohok tulus ni rohaku tuho di bagasan gornyama dohok anak dohok tundi purbadia. Amin. Riko Sinabuta Riko Alusius Sinabuta jalomati tinon sotada niholong doa tulis nirohak kutuho di bagasan gornyama doa anak doa tundi purbadia. Amin. Jaloma buku na badiyaw silang dohok rasyoryon nagabe bohal hanguluan di hamu
Bagasan kornya untuk anak tuh di purga. Sayang dia ma, Tuhan nama masuk-masuk pesta perdongan saripeo nari hutakana marhite harorona, totong mengiring-iring ripe nai baruon satogu di padang naung pinudun nasida. Martangi yang mahita. Marpargue holong niruhana sida. Saya di basa-basahon madina sida aka anak dohot boru na tau palasso rohana sida. Dohot aka pahopu na naing pasunakon na sida ditiki nguluna. Martangi yang mahita.